warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi semuanya. Hari ini lagi berkunjung di keluarga Indramayu. Kebetulan kan libur panjang tuh Jumat Sabtu Minggu, jadi kita semua pada ngumpul di sini. Silaturahmi guys namanya. Malam datang sampai jam 4:30 pagi, berangkat dari jam 10 dari Bekasi. Macet, jalanan masih macet. Ikuti keseruan terus ya, soalnya nanti ada acara sedikit-sedikit. Suasana di Indramayu guys, keren kan? Sawah sawah semua. Saya belakang Kasrian masih sawah ya. Sawah. Tepatnya di daerah Patrol namanya, Gantar. Oke. Banyak burung kuntul guys. Ini enak kayaknya kalau di sawah-sawah ini tuh. Lagi ngapain ya dia? Burung itu yang putih-putih itu sebenarnya coba kita perbesar lagi ya. Apa sih burung ya? Mak